Allin p'unchay tukuy qankunapaq, llaqtamasi, wawqimasi, kay iskaykaq wakichiypi riqsirillasunpuni kay qhichwa misk'i rimayninchista, ñawpaqman tanqarinallapuni kachun, ñawpaqman aparinallapuni kachun. T'ukurisunman chayqa, umat'arisunman chayqa, mayqinpichá maypichá llank'anchis, maymanchá rinchis chayqa, qhichwata apayachankupuni wakin llaqtamasisqa. Noqanchistaq imaninchistaq chay hawa? Sí, no, volvete mañana. Chay hinallata noqanchisqa nirisanchisqa. Yachasunman chayqa paykunawanqa rimarisunmanmin. Chay hinamanta noqanchis yachananchis kasan rimariyta, yachananchis kasan qillqariyta, yachananchis kasan ñawiriyta. Chay hinamanta noqa kay iskaykaq wakichiypi qankunawan ch'aqwariyta munani imaynachus qhichwanchis kasan imaynatataq ñawpaqman aparisunchik. Kay hinatamin kay wakichisqayqa niriwasun qhichwata yachaqarikullasunpuni. Ñaqa nisarqaykichis hina qhichwaqa mana tukukuyniyuqchu. Qhichwata antis pisimanta pisi pallakapunamin kasan. Qhichwa qillqariyninqa wajina mana ancha rikch'akunchu kay kastilla simimanqa. A ver, kaypi niriwankichismanchá yachaqarikullasunpuni, sunpuni, kaypi kasan chay N ninchis chay, antes de la P y antes de la B se escribe con M niwankichismanchá. Qhichwapiqa manamin hinachu karisan. Kay yachaqarikunchik chayqa chay palabra raíz ninchis chay, chay ukhullapi chay M-taqa apayachakun. Chaymanta haqaymanqa chay N nisqallawanmin apayacharisunchis. Kinsakaq wakichiypi chayta sumaqta ch'uwancharisaykichis. Wakin manaraq riqsiwankichischu o pi recién uyarisan chaypaq chaykunapaq noqaq sutiykarisan Ramiro Terán Chávez. Qallarisunchis. Qhichwa sanampakuna nisunmanchu chay alfabeto quechua. Castilla simipiqa chay hinatamin chay alfabetotaqa riqsirichinchis A, B, C, D, E, F. Kay qhichwapiqa manamin hinachu karisan. Kay qhichwapiqa tukuy kay sanampakunaqa chay kay A nisqawanmin hap'ichisqa ñawirikun. Kay hinamanta A, cha, ch'a, chha, i, ja. Uyarisankichis chay A nisqawan hap'ichikun. Kaymanta K, k'a, kha, la, lla, ma, na, ña, pa, p'a, pha, qha, k'a, qha, ra, sa, ta, t'a, tha, u, wa, ya. Qhawarinkichischá. Mana tukuy sanampakuna, mana chay letras del alfabeto nisunmanchu chay castilla simimantaqa tukuyninchu yaykun, wakillanmin karisan. Aswan riqsirinanchispaqqa kay hinamanta t'aqarqurisunchis kaytaqa. Kay vocales ninchis chayqa kay A, I, U kinsallatamin apaykachakuspa kasan. Chay E, chay O, chaytaqa qillqaypiqa mana mana chaytaqa apaykachasunchischu. Chaytaqa parlayllapi apayachasunchis. Kinsakaq wakichiypi chayta sumaqmanta riqsirchillasaykichistaq. Kay vocales qhichwapiqa nikun uyaywawan nikun. Kinsa uyaywawallan tiyan kay A, I, U. Chaymanta riqsirillasuntaq kay sapankuna, chay letras simples ninchis chaykunata. Chaykunaqa karisan kay cha, ja, ka, la, lla, ma, na, ña, pa, ga, ra, sa, ta, wa, ya. Chaykuna karisan chay letras simples ninchis chayqa. Wakin chay castilla simimanta chay B, C, D, E chaykunaqa mana kanchu qhichwapiqa. Wakillanmin sumaqta qhawarisunchis, sumaqmanta purapayarisunchik. Chaymanta kallantaq kay aspiradas, letras aspiradas ninchis. Qhichwapitaq nikun phukuqkuna, phukunchis. Chay hinamanta phukurisunchik. Kayqa cha, phukusanchis, cha, cha, chakamanta kanman. Kay uknintaq kasan kha, kharkasmanta. Kaytaq kasan pha, phatumanta. Kayqa kasan qha, qha, qhatumanta. Kaytaq kasan tha, thantamanta. Chaymanta kallantaq kay letras glotalizadas nisunmanchu, chaykunaqa kasan t'uqyaqkuna, t'uqyarichisunchis kay siminchis ukhupi, kayqa kasan ch'a, ch'ipa, ch'uru, chanta kay kasan k'a, k'akamanta, kay karisan p'a, p'a, p'u, p'uñu, chaymanta kayqa karisan k'a, k'apaymanta, kaytaq karisan t'a, t'antamanta, chay hinamanta kay hina kay sanampakunaqa karisan kay tawapi t'aqasqas uyan wawan, chaykunaqa vocales, sapankuna chay letras simples, phukuqkuna chay letras aspiradas, t'uqyaqkuna chay glotalizadas. Chay hinamanta yachaqarinchik, amañarisunchik. Amañari nikuy munan practicaremos. Kay qillqakunaman hina uk simita mask'arisun, uk simita mask'arisun. Imamanta qallarikun kay a? Awan ima nisunmantaq? Autu. Mana qillqarikunchu a, u, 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 chay vocales, chay uyay wawan chay hap'inasqaqa manamin kanchu. Autu, kay hina qillqarisunchik. Chay iwan imata qillqarisunman? Imilla. Chay uwan imata qillqarisunman? Uma. Chay chawan imata? Chaki. Hinamanta sapa uj qankuna mask'arinkichis, mask'arinkichis hunt'arichinapaq kay sanampaman hina. Chaymanta aswan ch'uwancharinapaq kay cha, chay nirqanchik chay phukuqkuna, chaykunawan cha, chulla, chama. Chaymanta chay kha, kharkas, kha, khamuy, khu, khuchi, pha, phatu, phuru. Chaymanta chay qha, kaywan kaywanqa manamin kikinchu. Kayqa kasan kha, kharkasmanta, kaytaq qha, qhatumanta. Chayhinata rimarisunchik. Chaymanta kay kasan tha, thapamanta, thantamanta. Chaymanta kay hamun, kaykunaqa kasan t'uqyaqkuna: ch'u, ch'uru, k'a, k'asa, p'a, q'a, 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 q'a. Kaywanqa manamin kikinchu. Kayqa kasan k'a, kaytataq ñawirinchis k'a nispamin, kaytaq kasan t'a. Chay hinamanta kaypi kasan iskay llaqta, nisunmanchu iskay ayllu, kay Charapaya, kay qhichwamanta sutianqa Charapaya, kaytaq Abra Q'asa, Villahermosa. Kayqa nuqaq llaqtay karqa, Villahermosa llaqtaymin karikusan. Kaymantataq tatay karqa Charapaya, karu karu haqay provincia yupaya chay ukhupi min kayqa kasan. Chay hinamanta tukuchispa kanchik. Kaypipis kay iskay waynuchus karisanku, kay hinata rit'imun chirimun chayqa, chay hinamin chay Abra Q'asa nisqaqa. Chay hinamanta tukuchiyman, riqsiyman chayarinchis qankunawan. Kay llank'arisqasninchik qankunapaq allillan kachun, pisimanta pisi pallakapunamin kachun. Qhichwa misk'i simiyninchistaqa ñawpaqman apakapuna kachun. Pachi, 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 llaqtamasi.